Sidroe ureueng inong geumeukawen lakée meuáh ngon toke. Ureueng inong nyan pasti hei lé gob peurumoh toke. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon bos, pasti hei ureueng inong nyan peurumoh bos. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon polisi, pasti hei peurumoh. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon guru, pasti hei ibu guru. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, putai hei lé ureueng. Ha, meukleh goe. Peue jeuet hana nyambung. Kenapa dipanggil ummi? Ummi itu seorang ibu, ibu itu seorang yang mulia. Pakon mulia gobnyan? Rupanya lakoe geumulia. Maka di saat geumeukawen ngon teungku pimpinan dayah, ihei ummi. Tapi ummi itu meunyoe geumeukawen ngon bos, ék cocok tahei ummi bos. Meunan geupeugah lé Allah. Contoh nyang paleng toe, nyoe lôn peugah contoh-contoh, nyan hana payah peugah lé, enteuk kan tu'oh keudroe, saya kana contoh. Kah nyang peugah-peugah balek u likot nyan. Nyang kubu likot. Kuburan, kuburan. Treun ju keudeh, treun, treun. Bèk duek nan kuburan i miyueb, nyan na ureueng syik tanyoe nyang mulia, nan kadang Abu Imum syik masjid i miyueb. Gurèe-gurèe tanyoe lam kuburan tanyoe watèe taduek hana gèt. Ya, treun, treun yub, yub. Hana peue duek ju bak seumén, bak kuto keudeh ma keu seumeurah pun na kah. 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 Hai mi, sini kalon lôn peugah. Neu beuh. Undangan ureueng meukawen, undangan, kartu undangan nyan, nyang undangan nyan, na mulia undangan? Nah, walaupun na gamba, na gamba linto ngon dara barô, bak lheueh pre-wedding, na bak neuheun ka meujungkat laki u langèt. Ya kan? Tapi undangan nyan bila trok bak tanyoe paleng tabaca seupo aneuk pat gampông pu tanggai sagai, keu nyoe mi. Meunan lheueh tajak tacok sab uroe nyoe tajak, abéh nyan tacok undangan crup tageulawa. Tacok tasampôh broh-broh, tasampôh èk manok tageulawa. Hana 100 ribèe peugah undangan, ternyata hanya bisa kita sapu tai ayam, sampôh èk manok sagai. 100 ribèe. Tapi bismillahirrahmanirrahim mulia peue hana? Ci cok bismillah tuléh bak undangan nyan, jeuet cok undangan nyan sampôh èk manok. Meunyoe neusaja neusampôh èk manok na bismillah, murtad, kon tingkat dosa murtad. Pakon melecehkan nama Allah. Maka di saat ka meutuléh bismillah, payah cok undangan nyan peuduek beumanyang, bèk igilha-gilha, bèk ibloh-bloh lé aneuk miet. Maka ka mulia undangan. Kon undangan mulia, bismillah itu mulia. Ya, maka beuna kait. Kulét leumo na mulia? Hana. Tacok kulét leumo, lheueh tacayeng leumo, talhat bak pageue, beungoh talhat seupôt ka ipeurae lé asèe. Tapi ci cok kulét leumo rhah beugleh adèe beutho peugöt keu lapék Quran. Di saat Quran poh 3 malam ibaca lé gob, icôm, pasti kulét-kulét leumo icôm. Bah icôm Quran, meucôm kulét leumo. Pakon? Kareuna ngon i Quran. Nyan ngon peunteng beugöt. Tapi ci neucok kulét leumo nyan neuikat keu tambo i meulasah, poh 3 malam ipoh lé gob. Geurubum, geurubum, geurubum ipoh tambo. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo itanyong keupeue poh 3 malam neupoh lôn. Geujaweueb lé ureueng poh, "Sawo hai bangai." Man dak sawo keupeue neupoh lôn, geuseuôt ka meungon lom ngon tambo, ci ka meungon ngon Quran. Meunyoe meunan asai salah meungon meuramah di udeb. Maka hati-hati piléh ngon. Aneuk muda meungon beugöt ka meungon, meungon ngon ureueng beuet, meungon ngon teungku, meungon ngon ureueng tuha, ngak tuha kai keu meutuah. Meunyoe ka meungon ngon awak meukat sabu-sabu, hana ka meukat, tapi teuilét awak sabu-sabu kah payah plueng. Ka meungon ngon awak meu'en chip, ikah hana ka meu'en chip. Ka duek sampéng, tapi kah-kah roh keunan. Nyan, mita ngon beugöt, bang ka eu ngon hana paih atrek. Meunan tanyong ku. Nyan, hadirin yang dimuliakan Allah. Iji meunurot ngon. Ka, cit kalon beuh meunoe lôn peugah. Saidina Ali karamallahu wajhah. Nyoe dan tapeugah keu ceurita lahé Nabi nyoe meukait mandum tu meusangkot-sangkot, meusangkot-sangkot sampai trok bak lahé Nabi. Insya Allah lagèe amanah Pak Geuchik meunoe. Poh 3 geuyue piôh nyoe Pak Geuchik. Nyoe, droeneuh cit teunang até beumeulinggai lôn. Geupeugah lé Pak Geuchik, awak droeneuh ka sép deungoe. Droeneuh ka sép deungoe, lôn han sép deungoe, kiban kiban cara. Ilôn meubeuklam hana lôn éh. Ya, bukai lé. Ha, maka malam nyoe na kurusi-kurusi empat, nyang meunyoe teukeudi han ék lé enteuk, tayue geusé kurusi, duek peugah. Ha, sebab mudah untuk meuteumé kurusi nyoe, hana payah peugah partai. Ka? Saidina Ali karamallahu wajhah, Saidina Ali nyoe nyang pertama sahabat Nabi. Nyang keudua, meulintée Nabi. Jadi meulapéh kan. Pakon? Karena peurumoh Saidina Ali adalah Siti Fatimah, aneuk Rasulullah. Meunyoe meunan Saidina Ali meulintée Nabi, sahabat. Jadi sahabat-sahabat Nabi nyoe kasyaf. Nan tu'oh kasyaf? Kasyaf nyoe geupeugah lé Allah, ureuëng-ureuëng nyang ka hana desya, ureuëng nyang meudesya mantong, bila ka geupeuamphon desya, bisa kasyaf, apalagi ureuëng hana meudesya. Nan tu'oh lé kasyaf? Kasyaf nyoe bisa meulihat jauh keu depan. Meusi keuneuk keujadian, sibuleuen teuk uroe nyoe ka muphom, 10 thon teuk ukeue uroe nyoe ka geuteupeue. Na tom neu-eu Teungku Syik Tanoh Abée jameun geupeugét riwayat akan troh masa kiamat donya singoh keudée meubanja, geupeugah lé Abu Tan Syik Tanoh Abée jameun. Akan teudong keudée rata dusun, rata simpang. Uroe nyoe ka troh, uroe nyoe troh. Dan geupeugah lom keudée watée nyan keu seuring that tutong, uroe nyoe ka keujadian, tutong sagoe nyoe, tutong sagoe jih, watée keuneuk kiamat. Dan seuring teujadi geumpa, i Banda Aceh pajan nyang na geumpa, siat-at kali geumpa geupeugah lé Allah. Nyang ka troh nyoe, ata jameun geupeugah. Akan teujadi prang saudara, ka troh nyoe sabe-sabe keudroe-droe tamuprang. Mandum itu sudah lama jameun geupeugah, tapi hari ini teujadi. Itu namanya kasyaf. Nyan neukalon ureuëng nyang na desya, hai, meusti tapeugah abu-abu nyan keu na desya awai. Tapi kareuna le lakée amphon bak Allah, bisa geupeukasyaf lé Allah. Na peureunah lôn tuan deungoe Abu almarhum, Allahummaghfir lahu, Abu Ibrahim Waila. Abu Ibrahim Waila bak saboh uroe geucok gapu tuléh geujak bak keudée Meulaboh Teungku, geuceue bak bintéh keudée geutuléh. Geumat gapu geutuléh, cuap, geugaréh bak bintéh keudée Teungku, timang keudeh, lagée teuboh beuneung, lagée teuboh taloe timang. Rupanya dudoe padum uroe keumudian, ié ék ié banjir, nyang keuh éh garéh abu nyan, éh nan ié ék ié. Rupanya awai ka geuteupeue lé abu, itu namanya kasyaf. Nyan. Sidroe ureuëng nyang berdosa, apalagi manusia itu tidak punya dosa. Lôn tanyong bak droeneuh, na manusia nyang hana berdosa? Hana? Ha, neu salah. Ternyata cukup ramé manusia nyang hana berdosa na lam gampông nyoe. Tanyoe sabe tapeugah tidak ada manusia yang tidak berdosa. Tapi na manusia yang tidak berdosa. Soe? Aneuk miet ubeut nyang galom taklif. Keunoe contoh mangat nyang tunyok nyang duek bak tameh nyoe. Nyan derajat jih saban ngon derajat malaikat. Kenapa dia tidak punya dosa? Lôn ngon jih gét that jih. Leubeh gét jih. Pakon tanyoe peunoh deungon dosa. Jih hana meudosa. Maka aneuk-aneuk miet nyang ubeut nyoe Teungku nyang galom taklif, mereka tidak punya dosa. Maka geupeugah kasyaf lé Tuhan. Nan tu'oh kasyaf. Na keujadian ureuëng Teungku asai geuneuk jak u kantô beungoh geujak meungajar, gobnyan geucok aneuk geupeumaén ngon honda ilée, geupeuduek bak honda, geuba u keudée, geubloe makanan, geucok aneuk miet, geupeuwét-wét siat, barô geujok bak mai. Watée geuneuk beurangkat, geukheun bak aneuk, "Bapak pergi dulu ya. Dadah, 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 kiss bye. Muah!" Nah kan? Nah, ternyata bak siuroe Teungku, lheueh lagée nyan cit geujak bloe makanan geujok bak mai imawa. Geubeudôh geucok, geupeuduek lam oto honda, geujak peumaén lom, rupanya mantong imawa. Geubloe kueh cukôp le, mantong imawa. Geucok geujok bak mai, ka peutamong u dalam. Geucok lé mai, jitarek jilbab mai, jiklok muka-muka mai, teubiet darah muka mai. Rupanya ineuk seutôt ayah. Ayah jih geuplueng i rumoh Teungku, geubalap honda aju. Pakon meurôh nyoe hantom beureukat. Geubeurangkat, ternyata paih bak simpang tujoh atau troh keudeh geuteubiet, itajo moto saboh, meunyoe daerah jih keudeh Kurnia, puam, ipok hinan meuprek-prek meulinggai. Daerah Lambaru na ipok. Rupanya aneuk nyoe ka bunoe ka imoe, ineuk peugah bak ayah, "Ayah, bék neujak, Kurnia ipreh droeneuh Lambaru." Tapi Tapi hanjeuet ipeugah, iteupeue hanjeuet ipeugah. Tapi di saat watée ka jeuet ipeugah, geubalek lé Allah, hana iteupeue. Watée ka jeuet tapeugah, nyan hana iteupeue lé. Pakon? Meunyoe hana geubalek meunan leubeh hanco lom. Meusi aneuk miet iteupeue jeuet ipeugah, anco ma ngon yah. Pakon? Teuguwoe yah ipeugah bak ma, "Mak, ayah kan bali tuka-tuka lumbôi WA ngon mamak barô." Aneuk manyak BO, aneuk manyak BO umu barô 2 thon. Ipeugah lom, "Ayah, ayah, mamak pih sang-sang ka neuk na ayah barô. Beuklam simalam beungoh inbox." Nyan meunyoe ibuka rahasia ayah, ibuka rahasia ma, nyan taloe listrik teungku kon bak meusen cuci meuculok lam punggong jih taculok. Maka di saat watée ka jeuet peugah, hana tateupeue geubalek lé Allah. Bék roh buka rahasia gob. Maka na ulama nyang model kasyaf, han geupeugah bak gob. Han geupeugah. Ci neujak keudeh daerah Ulée Glé na Abu Kuta Krueng, nyang meusi na gadôh taron macam-macam, nyak tanyong bak Abu, "Abu, yue kalon." Han geu-eu taron. Hék, neuteumanyong neupike Abu ka teungeut, padahai kon. Han geupeugah meuwateueh na han geu-eu. Nyan, pakon geuteupeue akai na. Meusi geu-eu taron roh geukheun hana manoe junub lom, ya Allah. Ho taneujak lam kawan ramé. Maka ulama-ulama geuduek keudroe sab, mata geupet, nyang kon geupet teungku, macam deuh geukalon. Nah, teuma hana geupeugah. Nah, meunan geupeugah lé Allah kasyaf. Nah, tapi hana mandum bék salah. Bék enteuk ban geuneuk imum ka teungeut geuh nyang kasyaf kon, meugroe-groe hana geuéh beuklam. Bék enteuk ban geuh ka teungku imum ngon pak geuchik bandua teungeut nyoe sang kasyaf jih. Rupanya hai meujaga lé ka jula. Boh ka peubuet ka keunan. Ka. Nan teupeue lôn peugah? Nan teupeue lé ka? Teungoh lôn peugah ceurita Saidina Ali itu kasyaf. Sahabat-sahabat Nabi kasyaf. Rupanya di masa Saidina Ali itu ada Saidina Umar, Utsman, Abu Bakar. Ternyata, Teungku, Saidina Ali seseorang yang sangat luar biasa beuhe. Beliau adalah seorang pemberani. Beuhe that-that Saidina Ali. Saidina Umar beuhe cit. Tapi bahasa geutanyoe ureuëng Aceh, meunyoe bahasa kamoe ideh, lheueh beuhe kha. Na tu'oh beuhe kha? Meusi bahasa jih meunyoe taboh contoh meunoe, Teungku. Saidina Ali meusi na rumoh saboh, na keudè saboh, teungoh mugreb, inan ibuka wifi hana itôb, geubeudôh Saidina Ali geujak aju meunyoe basa tanyoe geumat bak takue bajèe ureuëng po keudè, buam geutumbok. Meunan Saidina Ali. Geutumbok po sagai. Meunan lah satu contoh. Tapi meunyoe Saidina Umar, kon po mantong geutumbok, geuplè minyeuk geutot keudè lom sigoe teuk. Nyan ban akai Saidina Umar nyoe basa nyoe. Maka Saidina Umar sebelum masuk Islam pernah geucok aneuk geuh nyang cukup tari aneuk inong geutanom udeb-udeb. Beliau menanamkan anaknya hidup-hidup. Nyan neukalon nyang ban kreueh Saidina Umar. Maka karena Umar nyoe kreueh, Saidina Ali bak saboh watèe geumeudoa bak Allah. Peue ta geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe awai Saidina Umar meuninggai, neubi ya Allah beudeuh lôn kalon lam kubu kiban cara Umar geuseuôt malaikat." Meukeusud Saidina Ali meunoe, Teungku, meunyoe i donya beuhe geuh ngon manusia, ngon malaikat ék trok beuhe keunan Saidina Umar. Meunan bahasa tanyoe lagèe keu lucu-lucu tapi biet-biet. Geumeulakèe Saidina Ali beudeuh geukalon Saidina Umar dalam kubu. Ternyata lheueh geumeudoa lagèe nyan, treb bak treb meuninggai-lah Saidina Umar. Di saat meuninggai Saidina Umar, troklah malaikat Mungkar dan Nakir. Ubena manusia watèe maté mandum geujak Mungkar nang, terkecuali na ureuëng nyang hana geujak Mungkar Nakir. Soe nyang hana geujak Mungkar Nakir? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana geujak Mungkar Nakir. Pakon? Meusi geujak Mungkar Nakir, ci neueu peue ta geutanyong bak Nabi Muhammad lé Mungkar Nakir. Meusi pertanyaan pertama, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Allahu Rabbi." Tapi pertanyaan kedua kiban geutanyong, sebab menyangkut dengan Nabi. Meusi geutanyong lé malaikat Mungkar, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Nyan hana payah geuseuôt Nabi Muhammad, geukhém teuh, "Heh, malaikat Mungkar hana geuteumeung cok silop geuplueng." Hai ngon Nabi Muhammad. Kiban geutanyong soe Nabi, keu cit lôn Nabi. Dong hana geuseuôt lé Nabi Muhammad, geuseuôt lé Nabi Muhammad nyang kah-kah wab na kah wab na lôn, ha. Peue ka tanyong lôn lom. Ha kan? Maka Mungkar Nangkir hana geujak bak Nabi Muhammad, tapi bak Saidina Umar geujak. Watée geujak bak Saidina Umar geutanyong lah peurtanyaan nyan. "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi." Nyoe kan sering bak talkin keu nyoe tapeurunoe kan? "Idza jaa malakani," apabila datang dua orang malaikat, jak tanyong bak gata, "Man rabbuka?" Faqul, kata olehmu, "Bilisanin fasihin," dengan lisan yang fasih, "Allahu Rabbi." Ya, "Allahu Rabbi," ka seuôt, nyang geupeurunoe lé Teungku Imum teuh-teuh bak talkin. Rupanya watée geutanyong bak Saidina Umar, "Man rabbuka?" Geuseuôt, "Allahu Rabbi." Pertanyaan kedua, "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Watée pertanyaan "Man nabiyuka?", kok beungéh Saidina Umar, kok broh geubeudah. Geubeudah meugeudhôt malaikat. Geukheun bak malaikat, "Ka tanyong soe nabi bak lôn? Lôn ureuëng jak sajan nabi. Lam prang, lam aman lôn sijeungkai hantom peureunah jiôh ngon nabi." Malah kubu Saidina Umar di sampéng kubu na, ka tanyong soe nabi. Hana muphom. Matrét malaikat. Malaikat Mungkar matrét geuh. Ingat malaikat Mungkar, meutriliun ka kutanyong manusia, hantom keujadian lagée nyoe. Lôn beuhe that idhôt. Peue jeuet idhôt lôn? Rupanya lapor meunyoe basa tanyong bak Allah, "Ya Allah, aneh manusia nyoe sidroe. Kutanyong bak jih idhôt lôn." Soe nyan? Umar bin Khattab. Sahabat na, bahasa geutanyoe geukheun lé Allah, "Bék lé ka tanyong keunan, ho laén kajak." Ternyata Saidina Umar nyoe beuhe geudhôt malaikat, kon kareuna droe geuh hebat. Pakon? Geuandalkan Nabi, karena beliau adalah sahabat na, maka geujeuet dhôt malaikat. Ya, ni kan konek keudeh ni. Maka tanyoe meunyoe ka tameungon ngon ureuëng hebat, nyan tajeuet dhôt gob barangkaho. Meusi ngon Kapolda, beugét ngon Kapolda, sai meureumpok Kapolda, pak jieb kupi lé, siat ka espresso sanger lé kan. Bék tuwoe bayeue sagai, bék tayue bayeue bak Kapolda. Nyang bék tuwoe cok HP foto lé, swipe lé, ya Pak, swipe, ya, ya. Bila peureulée siaran langsung, ya ini bersama Kapolda lagi ngopi di dapur kupi ni, Simpang Surabaya, ya kan. Lagi minum sanger, ya. Tuléh bak Facebook pih, bak Instagram pih, bak Twitter pih. Nyan meunyoe ngon that ngon Kapolda, Kapolsek hana yum. Tajeuet dhôt Kapolsek. Tajak bak jalan, idong Kapolsek jak sweeping, tabuka jeundela, takheun bak Kapolsek, "Tabrak, mati kau ni!" Lé-lé nyoe awak Kapolsek, idrop kèe phon kau tu. Contoh. Ya kan? Tapi beugét ngon Kapolda. Meunyoe gét Kapolda, Kapolres hana yum. Meugét ngon Kapolres, Kapolsek hana yum. Meunyoe gét ngon Kapolsek, nyan hana yum geuchik. Itanyoe nyang gét ngon imum duson, soe taneuk dhôt? Idhôt nyoe mantong rayeuk tuah tu. Maka meunan jih. Nya, nyang lôn keumeung peugah ci konek. Nya. Maka pakon geutanyoe tapeumulia Maulud Nabi? Pakon takhauri, tasie leumo, tapeurayeuk Maulid Nabi? Nya, ka meutrok na cerita. Rupanya nyang tapeumulia nyoe kon uroe nyoe. Tapeumulia Nabi. Karena Nabi lahé geuh, maka tapeumulialah uroe lahé Nabi. Nabi mulia geuh. Ci neueu beuh. Bila sidroe ureuëng ka mulia, peue ata nyang meunyangkot ngon ureuëng nyan geupeumulia lé Allah. Contoh, hai, silop Swallow padum yum daerah nyoe? 100 ribèe? 10, 10. Mungken 100, meunyoe 100 kali ukeue kuba Swallow saboh Chevrolet. Sira tajak dakwah ka geuliang hai bak tawoe lagu Swallow saboh moto. 100 ribèe saboh Swallow. Ka, ci deungoe. Silop Swallow 10 ribèe, tapi teugantung soe nyang sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Lateuk, nyang sôk nyan Abu Latiti, nyang sôk nyan Abu pi geulam tanyoe Abu Lung I, nyan meuhai yum Swallow nyan gu. Ban geujak u rumoh tanyoe Abu Latiti, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Abu." Tateugom tacôm bak jaroe. Meunyoe ujeuen teungku sab geutamong Abu nyan silop-silop na ureueng cok i likot. Keudeh u likot pintoe peutamong. Abu keudeh geuduek silop keunoe peutamong dalam. Meusi teungoh geusuet silop Abu. Ibeudôh ureueng laén teungku aki cukôp kuto meulabô igilha silop Abu. Nyan beungéh neupeuhan. Kon tingkat beungéh teungku salah-salah bak muka itumbok. Soe tukang tumbok? Nyang hantom seumayang tumbok lom. Iseumayang hantom, tapi gara-gara tagilha silop Abu itumbok tanyoe. Nyan ban akai. Ureueng Aceh nyoe beuhana iseumayang keu teungku sayang. Maka ureueng nyang hana sayang keu teungku kon biek ureueng Aceh. Hana patéh. Malam nyoe tates bukti tiga jeuet. Jeuet. Ci neueu beuh beuhe ureueng Aceh. Droeneuh nyang na i luwa lakèe meu'ah, he, ureueng agam nyang na i luwa. Ci neumusu sigoe beurayeuk lam kawan nyan, neukheun keu lôn, Wahed Pungo beuraya neukheun, neueu nyoe ipoh nyoe. Han teumeung woe neuh. Musu beurayeuk lam kawan, Wahed Pungo neumusu, ci neueu neuteumeung woe meulayeue. Soe poh, kon lôn poh, lôn han kupoh droeneuh, meusi neukheun keu lôn, lôn kuseungab ku. Dan kon Kapolsek poh, nan tusoe poh, awak hana seumayang poh droeneuh. Ipoh neuh lé awak nyan, tukang jaga parkir, hina hai bak tameh nyan nyang tok neuh. Pakon neuhina teungku, nyan ban akai ureueng Aceh, walaupun hana seumayang. Maka nyang meuhina teungku uroe nyoe jih kon bijéh ureueng Aceh. Nyan, tacok keusimpulan. Sebab ureueng Aceh han geuhina ulama. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neueu silop bunoe teungku meuhai yum nyang sôk Abu. Tapi ci bloe silop Swallow sôk geutanyoe lam gapang. Hana pré gadôh i meulasah. Hai meutakira pih gadôh. Malah tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan, nyan icok. Ya kan? Keunoe neueu lom, nyoe saboh-saboh payah tapeuleueh. Nyoe tupi nyang na bak ulèe kamoe nyoe, nyang tupi nyang na bak ulèe kamoe nyoe, nyoe padum yum tupi nyoe nan tudum? 35 ribèe, 40 ribèe, abéh teuga 50 yum tupi, 50 ribèe. Tapi meunurot bak ulèe soe iduek. Meunyoe iduek nyoe bak ulèe Abu Latiti, iduek bak ulèe Abu Lateuk, meuhai yum tupi nyoe. Abu Kuta Krueng pakèk, teungoh geuseumeubeuet, teungoh syab Abu Mudi pakèk meunyoe hideh. Syab geusuet geupeuduek topi dikeue, neujeuet lingkeue ateueh topi Abu meunan. Ha, kan? Ha, malah kadang geupeuduek topi nan, watèe teuneujak 2 meter payah tawét nyoe. Gara-gara topi Abu meunurot ureueng sôk, tapi ci sôk lé geutanyoe. Tanyoe sôk hana kon Abu, tanyoe kon ureueng malém sôk. Pluek tasôk taduek lam keudè kupi. Poh 3 malam tanonton TV, nonton bola. Itamong ngon teungku rak likot meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulèe. Buam ikhôb. Iputa takue itanyong lom, "Na chip dua neuk?" Tupi-tupi u luwa ikeulawa. Nyan, meunurot pat iduek. Ya kan? Polpen iduek bak ureueng malém, polpen meuhai yum. Ci neujak sigoe lakèe polpen bak Abu, "Abu, neubi polpen siat." Nan teungoh ureueng cok cara polpen bak Abu, meunoe cara geucok. Jaroe-jaroe geuh. Ha. Meusi geupulang tu, meusi geuteumeuléh, "Nyan pat Abu polpen?" Ha, tapeuduek ngon gét geuh. Nyan pakon polpen Abu. Padahai yum polpen nyoe cit 5 ribèe, tapi dub nan. Tapi ci polpen toke bak keudè, siap geutuléh, "Oh, pat polpen, ha?" Ha. Abu Kuta Krueng pakèk, teungoh geuseumeubeuet, teungoh syab Abu Mudi pakèk meunyoe hideh. Syab geusuet geupeuduek topi dikeue, neujeuet lingkeue ateueh topi Abu meunan. Ha, kan? Ha, malah kadang geupeuduek topi nan, watèe teuneujak 2 meter payah tawét nyoe. Gara-gara topi Abu meunurot ureueng sôk, tapi ci sôk lé geutanyoe. Tanyoe sôk hana kon Abu, tanyoe kon ureueng malém sôk. Pluek tasôk taduek lam keudè kupi. Poh 3 malam tanonton TV, nonton bola. Itamong ngon teungku rak likot meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulèe. Buam ikhôb. Iputa takue itanyong lom, "Na chip dua neuk?" Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Neupeubeuet efek. Pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku, sering geusampaikan nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi ternyata na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang sering tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Beuôt neupeubeuet efek, efek. Suson geuh tulông hana paih. Neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad, Allah neujanji dalam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata meunyoe kon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Otomatis andai kata Nabi Muhammad hana, hana geutanyoe. Meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang melebihi daripada nikmat iman dan nikmat Islam, nyang keu geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, nyoe nyang luar biasa. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, maka tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Patéh bahasa Aceh, percaya bahasa Indonesia, iman bahasa Arab. Itulah nikmat iman. Patéh keu Allah, patéh keu Nabi, itulah amantu billah, amantu bir rasul, patéh meuiman keu Allah dan Rasul. Maka dudoe nibak nyan barô geuboh nikmat-nikmat nyang laén. Óh lheueh geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, geuboh nikmat rizki. Teumasok bak malam nyoe Allah geuboh bak geutanyoe nikmat ujeuen dan nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Maka deungon sehat dan keuseumpatan itulah geutanyoe hadir. Maka singoh tatanyong bak ureuëng nyang na di lam gapang nyoe, Tatanyong na ureuëng nyang hana geujak dakwah, tatanyong na neujak bak dakwah, beuklam geuseuôt hana lôn jak. Peue hana seuhat, geujaweueb kon hana keuseumpatan. Tatanyong sidroe teuk pakon hana neujak, peue hana keuseumpatan, kon hana keuseuhatan. Meunyoe meunan kareuna keuseuhatan dan keuseumpatan, maka geutanyoe meusapat bak teumpat nyoe. Seulaweuet seureuta saleuem, saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman nyang mulia dan nyang geutanyoe peumulia, gurée-gurée geutanyoe sibagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Nyang mulia dan nyang geutanyoe peumulia, Teungku Imum Gampông beserta imam dusunnya dan imam rawatibnya. Juga nyang terhormat dan nyang geutanyoe hormati, Bapak Geuchik gampông geutanyoe, baik geuchik nyoe atau geuchik awai, beserta seluruh perangkat desanya, juga kepada seluruh unsur muspika meunyoe na hadir, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah dan seluruh jajarannya, ketua pemuda dan seluruh para pemudinya, hadirin wal hadirat, leubeh istimewa kepada nyang na di lam gapang, sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe. Geutanyoe nyoe mandum hasil malam nyoe, akhé tapeubuet malam nyoe beureukat keureuja sama walau tidak sama keureuja. Tanyoe hana musti beusama keureuja mandum, nyang peunteng beukeureuja sama. Walaupun hana sama keureuja, keupeue takeureuja sama nyan? Untuk keubeursamaan. Saboh cuntoh lagée ureuëng meu'en bola, na nyang dong gon, na nyang stoper, geulandang kanan, geulandang kiri, di teungah na peunyeurang. Watée ilôb, plum, ilôb lam gon gob. Watée grob-grob ureuëng hinoe ikheun meunang, meunang, hidup, soe meunang, hana ipeugah si Mae tukang peulôb. Soe meunang, ureuëng lam gapang. Jadi ateueh nama klub keumeunangan walaupun nyang peulôb sidroe. Itu yang namanya kerja sama walau tidak sama kerja. Meunyoe beusaban mandum keureuja, hana mungken kiper-kiper beudôh jak peulôb soe jaga gon. Maka geutanyoe dalam peumeurintahan lagée nyan. Teungku di balée geuseumeubeuet, Pak Geuchik geuatô masyarakat, peumuda nyang beukeureuja, Teungku Imum tugaih droe di bidang keuagamaan. Bék sampai tanyoe aneuëk muda, watée gotong royong teungku-teungku imum tayue grob lam lueng. Takheun bak teungku imum, lôb lam lueng, nak saban mandum, hanjeuet preman-preman droe lam gampông. Geubeudôh teungku imum, geutreun di lam lueng. Watée meuninggai ayah geutanyoe, meugeupakat di teungku imum, keunoe jak mandum seumanoe manyét, bék preman-preman droe. Kiban taneuk seumanoe ramé-ramé. Meunyoe meunan na buet nyang ék ipeubuet lé aneuëk muda, hana payah geupeubuet lé teungku imum. Tapi buet nyang geupeubuet lé teungku imum, galom teuntée ipeuék ipeubuet lé aneuëk muda. Seumanoe manyét hana teuntée mandum ureuëng ék teungku. Awak nyang keureuja bak dor seumir, moto-moto geurubak ék irah teungku, tapi teuh seumanoe ayah bak gob yue seumanoe. Meunyoe meunan, ini yang dinamakan kerja sama walau tidak sama kerja. Nyang jeuet keu polisi, jeuet keu polisi, nyang jeuet keu camat, jeuet keu camat, nyang jeuet keu teungku, tapi mari kita ikat, mari kita kerja sama untuk kebersamaan. Hadirin yang dimuliakan Allah, bék panyang ratna lôn meupeugah. Malam nyoe, bahagia that ureuëng gampông nyoe. Ureuëng gampông lam gapang nyoe sangat bahagia. Pakon bahagia? Nyoe pat kuburan nyoe. Oh, assalamualaikum ya ahlal kubur. Insya Allah wa ana bikum lahiqun. Ka bahagia ureuëng gampông nyoe, seubab lôn tuan yakin lam gampông nyoe lhée macam, adak teukeudi hana troh lhée macam, ét dua macam na. Na lhée boh teumpat lam donya nyoe nyang cahya teumbus ban tujoh lapéh langét nyang disaksikan oleh malaikat. Lhée boh teumpat. Nyang peurtama, teumpat nyang cahya teumbus u langét nyang disaksikan oleh malaikat adalah masjid. Walaupun brok that-that masjid nyan, hana musti masjid nyan beulagak that-that keudeh. Masjid nyan cukup brok, tapi al-masjidu baitullah. Masjid itu rumah Allah, artinya tempat kita mengingat Allah. Maka nyan rumoh Allah di dunia. Selain daripada Ka'bah Baitullah, masjid. Maka singoh, watée kiamat donya, Teungku, donya nyoe watée keuneuk kiamat, na teumpat nyang geupinah lé Allah, yaitu Ka'bah. Ka'bah geupinah lé Allah watée kiamat. Seuteulah bumi ini rata, mandum kabeh rata, geucok Ka'bah lé Allah geupeuduek bak sot. Bak teumpat idong sot hinan geupeuduek Ka'bah. Di saat watée peuduek Ka'bah, Allah geubukalah blang padang mahsyar. Semua manusia akan berangkat menuju kepada satu tempat, maka geuboh nan mahsyar. Apa itu mahsyar? Artinya tempat dihasyarkan, tempat geupeusapat manusia. Manusia akan menuju kepada tempat yang terakhir, syurga atau neraka. Tapi sigohlom tamong syurga dan neraka, seluruh manusia harus melewati saboh titi yang namanya titi Siratal Mustaqim. Maka nyoe keuh nyang tabaca lé geutanyoe dalam Fatihah sabe-sabe teuta seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Meunyoe tanyoe i donya nyoe lurus jalan, insya Allah titi Siratal Mustaqim pun akan lurus lewat geutanyoe bak titi Siratal Mustaqim. Di saat watée ka geubuka lom lé donya, donya nyoe lé Allah, donya nyoe ka fana mandum ka sare, Teungku, geupeuduek Ka'bah, geubeudôh malaikat, geutulak Ka'bah. Geutulak Ka'bah, teunyata Ka'bah han iminah, Teungku. Geubeudôh malaikat geucok ranté, geuranté Ka'bah. Ban peuet sudut Ka'bah geuboh ranté nyang sangat kong that-that. Lalu geumat ranté nyan geutarek lé malaikat. Watée geutarek bak ranté nyan Ka'bah, jangankan satu jengkal, siinci Ka'bah tidak pernah bergerak daripada tempatnya. Jadi Ka'bah han iminah, Teungku. Di saat han iminah Ka'bah ka hék geutarek-tarek lé malaikat. Malaikat bertanya kepada Ka'bah, "Wahai Ka'bah, pakon ka han meusiinci kaminah bak teumpat kadong nyan?" Apa jawaban Ka'bah? "Wahai malaikat, lôn han lôn minah siinci bak lôn dong nyoe. Sigohlom ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh suci nyoe, sigohlom ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di sampéng Ka'bah nyoe beusama lôn," kheun Ka'bah. Maka Ka'bah, malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah han item jak, ya Allah, sigohlom ureuëng nyang meuninggai di sampéng Ka'bah nyoe beurangkat beusama Ka'bah." Maka Allah geubri idin, ubena ureuëng nyang meuninggai di tanoh suci bangkét, mumat bak ranté nyan ban peuet boh sagoe Ka'bah, nyang meuploh juta manusia hinan beurangkatlah beusama Ka'bah. Ternyata Ka'bah menjadi sebuah kenderaan nanti di akhirat. Saboh. Nyang keudua, nyang beurangkat jeuet keu kenderaan masjid. Maka masjid ipreh geutanyoe bak titi Siratal Mustaqim. Na deuh su keunan? Ibeurangkat. Neupeubuet beu teu efek. Hana peubah ubeut bacut. Ka? Masjid watée neuk beurangkat, masjid, Teungku, rupanya masjid juga berbicara, "Ya Allah, wahai malaikat, Lôn nyoe han lôn beurangkat, sigohlom ureuëng-ureuëng nyang cinta keu lôn, ureuëng nyang peugét lôn, beurangkat beusama lôn. Maka geuhôi teuk lé malaikat, ihôi lé meuseujid. Soe nyang akan ihôi? Teungku imum nyang seuring di masjid. Itu sebagai supir. Ku imum, ék u dalam. Meusi teukeudi lam gampông kamoe teungku Pak Geuchik jeuet keu imum, ma ék hôi Pak Geuchik. Adak Geuchik pih meunyoe dong imum, imum cit. Ihôi. Ahli nyan salom ihôi lé masjid. Ureuëng nyang bangun masjid, peureunah geubloe keramik keu masjid, peureunah geubloe cét keu masjid, peureunah geubayeue listrik masjid, peureunah geupasang lampu lam masjid, peureunah geuboh ie lam kulah masjid. Seumua ureuëng-ureuëng nyan mandum ék lam, lagée that mantong deh. Storing nyan ni. Beurangkat. Nyan neukalon. Eunteuk na ureuëng watée beurangkat masjid, watée beurangkat masjid, geukheun, "Meuseujid ka preh lôn." Itanyong lé meuseujid, "Pat tinggai neuh?" Geujaweueb, "I sampéng meuseujid rumoh ku." Ikheun lé meuseujid, "Hantom jak-jak keu bak lôn." Geujaweueb, "Na, kujak tok ék sabe." Rupanya rumoh i sampéng meuseujid, geujak u meuseujid jak tok ék sagai kareuna WC gak i meuseujid. Maka ikheun lé meuseujid, "Droeneuh seuréng neujak u WC, ka keuneuk preh WC likot." Maka masjid itu Baitullah. Maka gampông meunyoe ka na meuseujid, ka gét. Meunyoe lam gampông geutanyoe ka na meuseujid, ka geutreun, maka geutanyoe teutajak u masjid sunat tabi saleuem, walau masjid itu sunyi daripada manusia. Sunat bi saleuem, meusi kosong meuseujid, sunat bi saleuem. Tajak ju tadong, "Assalamualaikum." Pakon sunat tabi saleuem? Karena di dalam masjid itu tidak pernah sunyi daripada dua makhluk yang lain selain manusia. Yang pertama, malaikat. Maka gampông meunyoe ka na meuseujid, ka geutreun, maka hanjeuet kheun-kheun nyoe, "Peue meuseujid, peugah meuseujid raya-raya that, meu-ureuëng tan di dalam." Nyan hanjeuet kheun. Teuma meunyoe meuseujid hanjeuet tapeugah, peue cit tapeugah, stadion. Peue cit tapeugah teumpat futsal. Nyan peugah teumpat futsal, peugah stadion, itu maksiat. Nyan nyang raya maksiat. Pakon imeujudi ureuëng di dalam. Maka malam nyoe lôn kalon. Mek len nan deungoe? Nyang pat na len sang bak minton ni main. Ha, tapi nyoe sang hana pakai lé. Ha, nyoe keuh nyang salah nyoe. Jadi bak teumpat ibadat tapeugét olahraga. Ubena olahraga uroe nyoe maksiat. Paleng kureueng teungku ibuka aurat, maksiat. Talo meunang judi. Nyan, na meutaroh. Meusi meu'en badminton, bayeue-bayeue bola, judi. Bayeue-bayeue ie, judi. Judi bèk tapeugét bak teumpat ibadat. Seubab bak olahraga hana ibadat, tapi bak ibadat na. Lôn tanyong bak droeneuh. Satu. Nyoe na meusu storing bacut, bang, nyang meuing-ing nyan puta tu. Su corong nyan, bang. Hai, tujuan olahraga keupeue? Ureueng geuolahraga keupeue? Beu iteubiet reuôh. Deungon alasan meunyoe iteubiet reuôh sehat. Nyoe kon. Hana musti iteubiet reuôh ngon olahraga. Meunyoe untuk iteubiet reuôh nyan mudah. Neubeudôh neujép ie beuseuuem-seuuem, iteubiet cit reuôh. Droeneuh ureueng inong, watèe tarek uroe neubeudôh neucok peunyampôh, neusampôh lampôh teungoh tarek uroe, iteubiet sidroe. Ureueng agam geucok cangkôi, geuceumangkôi lam uroe tarek, iteubiet sidroe. Untuk iteubiet reuôh mudah. Sidroe ureueng agam inong geuteumbon, teuh beungoh geucok geubeuet-beuet peurumoh, iteubiet reuôh. Bak olahraga hana ibadat, tapi bak ibadat na, seumbahyang na olahraga peue hana? Na. Rukuk, beudôh, iktidal, sujud. Hana iteubiet reuôh goe teungku. Neuolahraga meusi dua goe, neucok bola, neupéh, thuam, ipéh keunoe, thuam, neupéh keudeh, neuseumpom raket, iteubiet reuôh? Han. Padum goe payah tameu'en beu iteubiet reuôh? Siteungoh jeuem paleng kureueng barô iteubiet reuôh. Meunyoe meunan olahraga, olahraga siteungoh jeuem barô iteubiet reuôh. Aci seumayang siteungoh jeuem beu iteubiet reuôh. Seumayang siteungoh jeuem iteubiet reuôh. Teuma pakon han iteubiet reuôh, neupeudeh kipah angén. Ci tôp pintoe-pintoe, tôp jeundela, peulon kipah angén, seumayang laju qadha seumayang meu-50 rakaat. Nyan ka reuôh teungku, geuntot ipo. Itanyoe jih alasan. Alasan hana logis, eunteuk tapeugah alasan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bak ibadat na olahraga, leubeh-leubeh watèe tajak u tanoh suci. Nyan tanoh suci mandum olahraga. Pakon? Tawaf keulileng Ka'bah. Keulileng Ka'bah nyan kon mangat ku tawaf nyan. Meutulak-tulak, meusak-sak ateueh inan tujoh goe nyan rab sikhan uroe teuh. Alheuh nyan tawaf nyan teungku hana jak meunoe biasa, agak plueng-plueng bacut. Olahraga. Alheuh nyan sa'i, sa'i lari-lari kecil, plueng-plueng cit, 500 meter taplueng-plueng lam meuseujid. Iteubiet sidroe, olahraga. Meunyoe meunan dalam ibadah nyan na olahraga. Maka hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe teuk keu ceurita bunoe, meunyoe meunan saboh gampông teuh na meuseujid ka geutreun nyan keuh. Leubeh gét. Na ureueng kheun keupeue meuseujid raya that hana ureueng seumayang, hana soe seumayang, tan keudeh na malaikat dalam. Watèe geuneuk peutreun bala lé Allah, na malaikat makhluk Allah nyang mulia na, hana jadeh bala rayeuk-rayeuk, trok bala ubeut sagai. Maka ci neukalon watèe tsunami le that ureueng geuplueng seulamat lam meuseujid. Malah na meuseujid nyang hana bak binéh panté lagèe ulèe lé. Seulamat, pakon na malaikat di dalam. Maka dalam masjid yang pertama na malaikat, yang kedua dalam masjid na jin Islam. Geutanyong lé ureueng, na jin Islam lam masjid? Na. Man pat tatanda teungku, tatanda mudah that-that. Na ureueng teungoh seumayang Jumat meugroe-groe teungeut. Teungku nyang baca khutubah, ipo i babah geubaca khutubah, i gobnyan nyang teungeut, ro i babah inan bageue. Itanyoe hék tasampaikan agama, i gobnyan hék geuuet batèe incin bak teupak aki. Meunyoe meunan dalam masjid ada malaikat dan na jin, maka tempat yang cahaya tembus u langét masjid yang pertama. Yang kedua, tempat lam donya nyoe cahaya tembus u langét, rumoh nyang na aneuk yatim. Ureueng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuk yatim. Artinya, aneuk yatim nyoe geujok bak pendidikan agama. Maka lôn tuan yakin gampông nyoe na aneuk yatim. Pakon? Karena bunoe bah lheueh santunan aneuk yatim. Soe po rumoh nyang na aneuk yatim? Rumoh inong janda. Ya kan? Rumoh inong janda nyan terbagi dua. Janda nyang meuninggai lakoe, otomatis aneuk yatim. Nyang keuh na nyang na aneuk yatim. Janda nyang meuninggai lakoe. Tapi janda nyang itinggai lé lakoe hana meuninggai, nyan janda bolong. Maka rumoh nyang na aneuk yatim, cahya teumbus u langét. Nabi neukheun, Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," lôn beuseurta ureuëng nyang tanggong aneuk yatim dalam syurga. Maka Nabi beungéh geuh keu ureuëng nyang hana peureumeun keu aneuk yatim. Juga bukan Nabi saja, tapi Allah beungéh geuh keu ureuëng nyang hana peureumeun aneuk yatim. Maka na ayat nyang sering tabaca, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ara'aital ladzi, tahukah engkau pendusta agama? Yukadzibu biddin, soe pendusta agama? Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, mereka yang tidak mau menghiraukan anak yatim, wala yahuddu ala ta'amil miskin, mereka yang tidak mau memberikan makan kepada fakir miskin, mereka itu adalah pendusta agama. Meunyoe meunan Teungku, ureuëng-ureuëng nyang na péng uroe nyoe, aneuk yatim deuk, beliau, dia adalah pendusta agama. Walau ka geujak haji meu-100 goe, walau ka geujak umrah meu-200 goe, tapi dia pendusta agama. Nyan kalon, han geutem bi bu aneuk yatim dan fakir, maka Nabi neupeugah, Nabi sayang that-that keu ureuëng nyang sayang aneuk yatim. Kenapa? Yang pertama, Nabi sendiri beliau yatim. Nabi aneuk yatim. Ka, meunyoe meunan teumpat nyang keudua cahya teumbus u langét adalah rumoh nyang na aneuk yatim. Nyang keulhée, teumpat nyang cahya teumbus u langét adalah rumoh nyang na ureuëng beuet Quran, atau rumoh-rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan rumoh nyan cahya teumbus u langét. Meunyoe meunan uroe jih kon Teungku, sidroe ureuëng lam gapang geubeudôh geujak u Medan. Watée geujak u Medan, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana, Pak?" Geujaweueb, "Kami dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh berapa banyak teungku yang ada di Aceh? Berapa banyak ustaz yang ada di Aceh?" Jameun ureuëng chik geutanyoe geujaweueb, "Banyak ustaz di Aceh sebanyak orang Aceh." Meusé ureuëng Aceh nyoe na 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku nyang na di Aceh. Kenapa? Memang ureuëng Aceh jameun sesuai deungon ikheun-kheun geukheun lé ureuëng tuha, Aceh teungku, meunyoe Meulayu abang, meunyoe Cina toke, meunyoe kafé tuan. Seuluruh ureuëng Aceh teungku, bahkan rata rumoh na ureuëng beuet jameun. Lheueh mugreb rumoh nyoe Ar-Rahman, rumoh jih Idza Waqa'atil Waqi'ah, rumoh jih rumoh Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Rumoh nyoe han jeuet geuseumeubeuet Quran, rata rumoh na ureuëng seumeubeuet alif ba. Nyan aneuk miet reutak-reutak nyoe ibeuet alif ba, nyoe alif diberi a, alif diberi i, alif diberi u, a, i, u, ba diberi ba, ba diberi bi, ba diberi bu, ba, bi, bu. Rumoh blah deh Abu Tausi, rumoh blah deh Abu Wali. Nyang ureuëng Aceh, teuh geuseumeubeuet ureuëng Aceh model bahasa Aceh, alif ipoh ba diberi ab, lagée nyan juga peurunoe alif ipoh ba. Ipoh, iseumupoh alif rupanya. Tapi watée keunong awak-awak Jawa nyang ka meukawen ngon ureuëng Aceh, beliau masih metode-metode droe geuh. Igat nyan model lagée ata droe geuh. Alif geubôk ba, maté. Hai ka ipoh ba, maté. Jadi rata rumoh na ureuëng beuet jameun. Ka tamat juzu amma ibeuet Quran, ka tamat Quran ibeuet masailai, lheueh ibeuet masailai ibeuet bidayah, lheueh ibeuet bidayah barô geucok geujak jok bak pesantren, barô beuet kitab Jamek Jawamek atau jameun geuboh nan kitab lapan. Nyan ban jameun. Jadi teungku hana that hék jameun. Uroe nyoe kon, teuset bak mai kon ka bak teungku ju. Di yah pi geulantoe geukheun, "Teungku, nyoe pat sinyak lôn, Teungku peubeuet, ilôn teungoh lôn keumeung peugah laén rumoh." Bèk lé na gasa bahasa lôn lagèe. Hana. Meunyoe dub nan hana gasa, ilôn pih hana kutu'oh peugasa lé. Maka uroe nyoe ci neueu rata rumoh meunan mugreb, lalée bak TV, lalée bak wifi, lalée ngon chip, lalée ngon nyoe, lalée, lalée, lalée. Lalée keudroe. Maka uroe nyoe nyang na ureuëng beuet seupôt rumoh, nyan keuh balai pengajian gurée geutanyoe. Lôn tanyong bak droeneuh mi, ci neujaweueb sama-sama malam nyoe ngat muphom teuh. Meusi teukeudi sidroe ayah meuninggai, meuninggai sidroe ayah, nyang wajéb seumanoe ayah nyan, seumanoe manyét ayah nyan soe? Aneuk. Bak Teungku Imum na wajéb? Hana. Meunyoe meunan nyang wajéb seumanoe aneuk, aneuk seumanoe ayah. Tapi teunyata watée maté ayah uroe nyoe, Teungku Imum itelepon. Keupeue? Ngat glah desya jih, icok desya jih, iseumpom ateueh kok Teungku Imum. Meunyoe meunan beumuphom aneuk, beumuphom, nyan hana ka seumanoe desya kheueh. Untông geutem seumanoe lé Teungku Imum, maka beuna peungeurtian keupada Teungku Imum. Bék sampoe lheueh seumanoe manyét mumat jaroe ju, Teungku Pidin leubeh kureueng, leubeh ata Teungku Imum kureueng ata jih. Mada 20 ribée, mada 30. Meunyoe dudub na nongkoh seumanoe ayah keuh kacok bak dor seumir kaba. Bak dor seumir 50 hana taitem. Tapi pakon Teungku Imum gampông droeneuh geutem 50 ribée ongkoh seumanoe ureuëng maté. Bak ipike gobnyan seubab ka jeuet keu imum. Padahai kon tugaih gobnyan, tugaih sidroe aneuk seumanoe ayah, seumanoe ma. Meunyoe meunan gét that akai Teungku Imum geutanyoe, geutem tanggong bansaboh gampông lam gapang gobnyan tukang seumanoe. Boh meunyoe maté droe Teungku Imum, tem seumanoe lé awaknyan. Ka, ci neukalon ngat teuhah ulée teumalam nyoe. Tugaih aneuk-aneuk geutanyoe nyoe seumeubeuet peurunoe beuet bak soe wajéb seumeubeuet aneuk? Bak soe? Bak ayah. Ayah wajéb peubeuet aneuk. Lakoe wajéb peubeuet peurumoh, peurunoe peurumoh, cara meusuci, cara seumayang, cara manoe junub, cara manoe haid nifas. Wajéb ateueh lakoe. Wajéb lakoe geupeurunoe, wajéb ayah seumeubeuet aneuk-aneuk miet nyoe. Meuhana neuseumeubeuet aneuk, neupeurunoe aneuk neuh, neuduek-duek bak keudè desya neuh, neuduek neujak meukat desya neuh, aneuk neuh hana neuseumanoe. Hana neupeurunoe beuet. Neubeudôh droeneuh neujak keureuja, neuéh malam, neuéh i rumoh lam desya neuh gara-gara aneuk hana neupeubeuet. Neubeudôh uroe nyoe neucok aneuk-aneuk neujak jok ubak teungku. Watée ka geupeubeuet lé teungku, desya droeneuh ka glah ngon Allah. Desya seumeubeuet aneuk, kon desya droeneuh. Desya droeneuh hana neuseumeubeuet aneuk, ka glah bak Allah. Pakon? Ka neuyue seumeubeuet bak teung. Meunyoe meunan desya droeneuh nyang khuet geuneuk teuet lé Allah 1000 thon lam nuraka, tapi ka geupinah lé Allah Taala gara-gara geutem teungku geuseumeubeuet aneuk droeneuh. Nyang keujeuet ulée nyang na utak nyoe, pakék utak nyan bék keu lagak ulée mantong. Seumike utak nyan bacut keu teungku nyang ka desya geu aneuk tanyoe, desya geutanyoe ka geugulam lé teungku, gét that akai teungku gampông droeneuh meunyoe kée na ilham. Kôb hék. Maka padum payah tabayeue uroe nyoe desya geutanyoe ka geutimang, ka geutem tanggong lé gurée-gurée geutanyoe. Padum payah taboh yum uroe nyoe. Droeneuh nyang ka kaya, teungku neuseumike bacut keu teungku nyang seumeubeuet aneuk neuh. Droeneuh nyang hana kaya ubé mampu neubantu teungku. Wajar tajok péng 1 juta uroe nyoe desya geutanyoe geutanggong lé gurée. Tapi teunyata kon 1 juta teungku, 10 ribée sibuleuen geulakée lé teungku lagée geureupah aneuk jok bak babah bui. Neutem kheun keu teungku macam-macam. Malah nyang khuet droeneuh neupakék utak ata nyan. Droeneuh nyang ka na péng neucok teungku nyang seumeubeuet aneuk neuba umrah sigoe-goe. Neuba neujok tiket haji keu teungku, neueu teungku puta nyang hana neubantu teungku nyan geuseumeubeuet aneuk droeneuh uroe malam. Kôb hék teungku. Seumeubeuet Mahli ngon Juhama, Teungku, mangat that seumeubeuet Mahli, Teungku. Mangat, walaupun yue kheun bak lôn ngon jeuet, Teungku. Tapi lôn yakin mangat. Pakon mangat? Ureuëng nyang pernah, nyang beuet Mahli nyoe ka pernah ibeuet kitab Yannah. Yannah peuet boh jilid. Meunyoe tapeugah sithon-thon saboh Yannah, 4 thon. Meunyoe tapeugah sithon dua boh kitab, 2 thon pernah ka ibeuet Yannah. Meunyoe jih ka pernah ibeuet Yannah, berarti ka pernah ibeuet Bajuri. Bajuri dua boh jilid, hinan pih ka pernah sithon. Meunyoe jih ka pernah ibeuet Bajuri, tapeutreun u yup, ka pernah ibeuet Matan Takrib, ka pernah ibeuet Safinatun Najah, ka pernah ibeuet kitab Awame, maka ureuëng seumeubeuet Mahli hana hék, jih ka rayeuk. Lagée geutanyoe mengajar mahasiswa, hana hék, Teungku. Pakon? Ureuëng ka muphom. Adak tadot tinggai tageureuhem. Muphom, Teungku. Tapi nyang ubé-bé ôk nyoe, Teungku, aleh ba nyan hana muphom sapeue, kon tageureuhem, manök bom tatik watée hana muphom. Kok hék? Tét tayue kheun, kheun laju, ikheun laju, mata laén. Tét takheun seungab, iseungab mandum. Hana tu'oh peugét. Lôn ka lheueh lôn peubuet nyan jameun, maka kutu'oh. Ka kheun, teungoh takheun blah ranoe, taduek blah ranoe, seuôt blah ranoe, Teungku, ka icok Quran lôn. Jok Quran gob, imeusut blah ranoe, Teungku, ka isilak jakrong lôn. Bék ka silak jakrong gob, seuôt blah ranoe, Teungku, sakét ié. Ka beudôh ka jak laju lé baga bacut, bruh itreun. Nyan lheueh itreun ijak bak toh ié nyan, kan itoh ié Teungku, imanoe lam kulah. Bai ék ka bulut, bajée ka bulut ija. Kok susah teuh. Ukeue singoh ilakée lom, "Teungku, sakét ié," hanjeuet treun, baroe ka kapeungeut lom. "Teungku, sakét that, Teungku," hanjeuet treun, hinan toh, brat itoh, leubeh beureumasalah lom. Payah tagulong tika, tarah balée gara-gara jih ma, ka hanjeuet taseumayang itoh ié inan. Taneuk poh tanggong, tacok. Meunyoe jameun Teungku jeuet tapoh geureubang-geureubong, tacok aneuk miet, bung muyueb tati. Uroe nyoe ka meulanggar HAM. Isi HAM limpak nyan sabe meulanggar jih. Nyang paih cit isi HAM nyan teuceuka. Isi HAM nyan pih hana jeulaih. Watée tajak tatanyong bak si HAM nyan, ipeugah bak si HIM. Tatanyong bak si HIM, ijaweueb hom. Nyang keujeuet tidak pernah jelas masalah. Di Indonesia pernah jelas masalah HAM? Hana, baroesa Habib Rizieq peugah meulanggar HAM, nyang laén nyang kasus pornografi ini itu pulan buleh, hana sapeue pih. Maka Munir Kontras jameun ibeudôh neuk jak u Belanda neuk peumasalah HAM di Aceh. Atas pembunuhan DOM di Aceh neuk jak u Belanda, trok sikha rauh jiracon jih lam kapai. Sampai uroe nyoe seungab masalah, habéh-habéh habéh. Nyan awak nyang keuneuk peugöt HAM maté hana soe tuntun. Maka meunyoe ipoh lôn malam nyoe brat lom meusapakotan. Maka yakin keu lôn kèe, jeuet that peugah rot nan pih. Sebab hana soe bela aku. Maka hadirin yang berbahagia, ka hék cit taseumeubeuet. Nyan keuh maka tanyoe pakai utak bacut seumiké keu Teungku. Bèk tapreh bulanan tajok keu Teungku. Tena leubeh bacut, neucok neupasoe lam amplop, atau neujak bak Teungku, Teungku nyoe pat keu ié nyoe Teungku. Sigoe-goe droeneuh nyang meukat, neucok ija krông, nyoe pat ija krông barô ngon neuseumayang Teungku. Neu-eu peurumoh Teungku puta, neucok ija-ija teuleukom sigoe-goe, nyoe keu umi Teungku. Nyang meunan barô, nyan ék taseumeubeuet aneuk-aneuk. Meuhana nyan lé cuku neujak lé. I kamoe bak meupiké pahala sagai Teungku, nyan keuh maka gèt that akai gurèe-gurèe droeneuh nyang na inoe geupeugèt balèe-balèe geuseumeubeuet. Droeneuh malam bak keudè kupi neuduek neunonton bola, Teungku weh, poh 10 malam barô geutreun. Masya Allah. Maka tempat yang bercahaya tembus u langét adalah tempat beuet. Dalam sebuah hadis Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat, idza marra muta'allim, apabila lewat aneuk miet beuet lam saboh gampông, aneuk miet beuet, kon ureueng seumeubeuet. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman, Allah geupinah azeub 40 uroe. 40 uroe, mim maqabiri tilkal qaryah. Daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan, ureuëng lam kubu nyoe pré azeub gara-gara lewat ureuëng beuet. Pakon ureuëng beuet geupeumulia lé Allah? Gara-gara geupeumulia ureuëng beuet, geupeumulia ureuëng laén lé Allah. Ék nyoe meunan Teungku. Hai, nyan pat na peulisi nyoe sajan. Ci neutanyong bak peulisi nyoe, meusi teukeudi idrop droeneuh Teungku ipasoe lam peunjara kasus narkoba. Nyan troh keudeh ipoh neuh lam peunjara geurubam, geurubum, geurubam, geurubum ipoh droeneuh. Teungoh ipoh droeneuh geutamong gubernur bék tapeugah Jokowi. Siap geutamong gubernur geujak blusukan nyoe bahasa Jokowi. Geutamong u dalam gubernur, ijeuet poh ureuëng laén dikeue gubernur. Teudong sipir, teudong peulisi, geutamong gubernur ngon Kapolda dalam. Ubena peulisi laén meunoe teugleng Teungku, siap. Nyoe watée ka siap Teungku hana meugrak, ya siap. Ikab ijamok payah peutheun. Nyoe meunan jih keu peulisi, cit nyang pat na peulisi. Teuma meunoe Teungku hak gatai, han jeuet garo. Teuma na hana lôn tanyong lom, meusi sakét ék cirét paki nyan. Sebab ék cirét nyan hana deungoe sapeue. Ék na payah toh lé leue. Nyang keu ilong reuncana keuneuk tamong peulisi, nyang keu bak kuseumiké nyan hana jadi. Ka? Meunyoe meunan gara-gara itamong Kapolda, gara-gara itamong gubernur, ureuëng rayeuk, ureuëng laén pré hai jeuet poh Teungku. Siap teudong ureuëng laén mandum hai jeuet poh. Meunyoe itamong Jokowi Teungku, sibuleuen teuk ineuk jak Jokowi, peunjara ka abéh gleh mandum, harus bersih semua, presiden masuk, mandum gleh, hai jeuet poh, tahanan gleh-gleh hi mandum, pakon hai jeuet poh hi ureuëng rayeuk. Meunan Allah geupeugah tanyoe Teungku, gara-gara lewat ureuëng beuet, pré azeub ureuëng lam kubu. 40 uroe lewat ureuëng beuet. Meunyoe lam gampông tanyoe cit na ureuëng seumeubeuet lom, masya Allah, total pré ureuëng lam kubu. Nyan ureuëng lam kubu, ureuëng kubu, antoh peue pih. Geu-éh-éh keudroe, geumeunyoe na jaringan wifi, mem-mem Facebook kadang kiamat. Soe nyang han patéh malam nyoe, nyang han patéh soe? Ci tunyok jaroe sigoe. Lôn Teungku han kupatéh, neutré maté, neu-eu neutéh nyoe. Meunyoe kon teuk neujisalam nyan peugah bak lôn. Janji Nabi nyan. Meunan geupeugah lé Allah. Udeb tanyoe Teungku meunoe geupeugah lé Allah, ci neukalon. Hebat geutanyoe gara-gara hebat ureuëng laén. Mulia geutanyoe gara-gara mulia ureuëng laén. Maka dalam udeb nyoe tanyoe beuna istilah ureuëng meu'en HP, beuna konek. Takonek bak gob, tanyoe hana pulsa, konek bak gob. Tanyoe hana paket, jeuet konek, na hotspot bak gob, na wifi konek. Meunyoe gob na pulsa, tanyoe na pulsa. Gob jibuka, tanyoe jibuka. Tapi beuna konek bak gob. Tanyoe hana mulia Teungku, meungon ngon ureuëng nyang mulia, mulia tanyoe. Meusi droeneuh lam gampông lam gapang nyoe hana mulia, hantom peureunah jaroe droeneuh icom lé gob. Neukalon ureuëng nyang seuréng icom-com jaroe soe lam gampông nyoe. Meusi sideh Abu Lé Titi Teungku, asai geujak Abu Lé Titi iteugom lé ureuëng icom jaroe. Nyang keu sampéng Abu ju neujak. Neumat ju bak jaroe Abu, lheueh neucom jaroe Abu, neumat ju ho nyang geujak Abu. Ban geujak Abu siap lam kawan ramé, iteugom jaroe Abu, icom ju lé gob. Droeneuh sampéng Abu, neujok ju jaroe droeneuh. Nyang neu jaroe-jaroe droeneuh icom. Jaroe Abu lhée goe balek-balek, jaroe droeneuh dua goe balek cit. Kira icom nyan neuniek lam até, mubuet, mubuet. Tapi beukonek. Tapi di saat konek itu putus, singoh Abu Lé Titi geujak sidroe teuk, itanyoe ka keuh U Titi bèk tajak sidroe teuk. Nyan hana soe turi teuh lé, maka seringlah konek dengannya. Meunan udeb tanyoe. Tanyoe aneh Teungku, geupeugah lé Allah. Nyoe tanyoe mandum na teunaga nyang luar biasa geupeugah bak tanyoe lé Allah. Tapi kalau kita tidak tahu cara memanfaatkannya, hanjeuet tapakèk teunaga nyan. Maka bak tanyoe na peuet faktor geupeugah lé Allah. Ie, apui, angén, tanoh. Maka na ureuëng nyang jeuet geupeuteubiet apui bak jaroe. Rupanya bisa geubangkitkan apui nyan. Na ureuëng teugeupeugat meunoe ipo angén. Angén nyan geutu'oh pakèk. Maka bak tanyoe na teunaga, tapi tanyoe han tatu'oh pakèk. Lôn tanyong meunoe, ci neueu beuh, nyoe lakèe meu'ah contoh, lakèe meu'ah Pak Geuchik. Nyoe duek-duek Pak Geuchik, Teungku Imum nyang pat ureuëng nyang duek bak teras nyoe, meusi nyoe duek ureuëng nyoe. Simeter teungoh pageue, ék neugrob droeneuh. Manyang pageue simeter teungoh, ék neugrob. Ha, kan? Ha, padahai na teunaga bak gobnyan. Tapi karena hana geutuoh konek, nyan simeter teungoh hai geugrob. Tapi di saat geutuoh konek, 2 meter leupah geugrob. Kiban cara Teungku, ci peuduek asèe pungo saboh yue lé likot. Meunyoe ilét lé asèe pungo 2 meter leupah tagrob. Meunyoe ipeulét lé tsunami 4 meter ék tagrob. Meunyoe ilét lé aneuk beudé AK-47 6 meter leupah. Maka na ureueng watèe ipeulét watèe darurat militer lam bak trieng lewat geuplueng, padahai trieng meudura. Malam teumbos geuplueng, singoh geugisa geujak eu, rot na kuplueng beuklam. Nya meunan. Jadi beuna konek. Sidroe ureueng inong mulia geupeugah lé Allah, ureueng inong mulia peue hana? Mulia. Pakon mulia? Bak ureueng inong nyoe na saboh beunda geupeugah lé Allah nyang lagèe sifeuet Allah. Peue sifeuet Allah? Rahman dan Rahim. Rahim nyoe sifeuet Allah. Nyoe. Maka bak ureueng inong na geuboh nan Rahim. Ureueng inong na Rahim, bak tanyoe hana. Bak kamoe agam hana Rahim, tanyoe na Rahman. Ka? Na deungoe mantong mi? Bak ureueng inong na Rahim, maka Rahim itu satu tempat yang mulia. Maka ubena kamoe ureueng agam pernah piôh bak Rahim nyan. Nyan bak Rahim nyan piôh. Watèe bak Rahim nyan peue tapajoh watèe nyan, mandum manusia watèe nyan nyang tapajoh adalah menstruasi. Maka sidroe ureueng watèe mumè teudong hé bahasa Aceh. Pakon teudong hé hana teubiet hé watèe mumè, karena hé ka mulai tapajoh tanyoe. Meunyoe meunan makanan geutanyoe ternyata semuanya sama walaupun di donya laén. I donya nyoe uroe nyoe bah ipeutaba peue ayam penyet, ha ék, ipeutaba jih ha ék. Rupanya watèe lam rahim mandum pajoh hé. Teungku pajoh hé, peulisi pajoh hé, geuchik pajoh hé, pokok jih meuhé-hé mandum. Ka? Maka ureueng inong nyoe mulia, tapi supaya hidupnya lebih mulia, maka harus connect dengan barang yang mulia. Contoh, sidroe ureueng inong geumeukawen lakèe meu'ah ngon toke. Ureueng inong nyan pasti hé lé gob peurumoh toke. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon bos, pasti hé ureueng inong nyan peurumoh bos. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon peulisi, pasti hé peurumoh. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon guru, pasti hé ibu guru. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, peue hé lé ureueng? Ha, meukleh goe. Peue jih hana nyambung. Kenapa dipanggil ummi? Ummi itu seorang ibu, ibu itu seorang yang mulia. Pakon mulia gobnyan? Rupanya lakoe geumulia. Maka di saat geumeukawen ngon teungku pimpinan dayah, ihôi ummi. Tapi ummi itu, meunyoe geumeukawen ngon bos, ék cocok tahé ummi bos. Meunan geupeugah lé Allah. Contoh nyang paleng toe, nyoe lôn peugah contoh-contoh, nyan hana payah peugah lé, enteuk kan tu'oh keudroe nyoe, saya kana contoh. Kah nyang peugah-peugah balek likot nyan. Nyang kubu likot. Kuburan, kuburan. Treun ju keudeh, treun, treun. Bèk duek nyan kuburan i Miyueb, nyan na ureueng syik tanyoe nyang mulia, nyang kadang Abu Imum syik masjid i Miyueb. Gurèe-gurèe tanyoe lam kuburan tanyoe watèe taduek hana gèt. Ya, treun, treun yub, yub. Hana peue duek ju bak seumén, bah kuto keudeh ma keu seumeurah pun na kah. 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 Hai mi, sini kalon lôn peugah. Neu beuh. Undangan ureueng meukawen, undangan, kartu undangan nyan, nyang undangan nyan, na mulia undangan? Nah, walaupun na gamba, na gamba linto ngon dara barô, baleue pre-wedding, ngai na bak neuheun ka meujungkat laki u langèt. Ya kan? Tapi undangan nyan bila trok bak tanyoe paleng tabaca seupo aneuk pat gampông pu tanggai sagai, keu nyoe mi. Meunan lheueh tajak tacok sab uroe nyoe tajak, abéh nyan tacok undangan crup tageulawa. Tacok tasampôh broh-broh, tasampôh èk manok tageulawa. Hana 100 ribèe peugah undangan, ternyata hanya bisa kita sapu tai ayam, sampôh èk manok sagai. 100 ribèe. Tapi bismillahirrahmanirrahim mulia peue hana? Ci cok bismillah tuléh bak undangan nyan, jeuet cok undangan nyan sampôh ék manok. Meunyoe neusaja neusampôh ék manok na bismillah, murtad, kon tingkat dosa, murtad. Pakon? Melecehkan nama Allah. Maka di saat ka meutuléh bismillah, payah cok undangan nyan peuduek beumanyang, bék igilha-gilha, bék ibloh-bloh lé aneuk miet. Maka ka mulia undangan. Kon undangan mulia, bismillah itu mulia. Ya, maka beuna kait. Kulét leumo na mulia? Hana. Tacok kulét leumo, lheueh tacayeng leumo, talhat bak pageue, beungoh talhat seupôt ka ipeurae lé asée. Tapi ci cok kulét leumo rhah beugleh adée beutho peugét keu lapék Quran. Di saat Quran poh 3 malam ibaca lé gob, icôm, pasti kulét-kulét leumo icôm. Bah icôm Quran, meucôm kulét leumo. Pakon? Kareuna ngon i Quran. Nyan ngon peunteng beugét. Tapi ci neucok kulét leumo nyan neuikat keu tambo i meulasah, poh 3 malam ipoh lé gob. Geurubum, geurubum, geurubum ipoh tambo. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo, itanyong keupeue poh 3 malam neupoh lôn. Geujaweueb lé ureuëng poh, "Sawo hai bangai." Man dak sawo keupeue neupoh lôn, geuseuôt ka meungon lom ngon tambo, ci ka meungon ngon Quran. Meunyoe meunan asai salah meungon meuramah teuh udeb. Maka hati-hati piléh ngon. Aneuk muda meungon beugét ka meungon, meungon ngon ureuëng beuet, meungon ngon teungku, meungon ngon ureuëng tuha, ngak tuha kai keu meutuah. Meunyoe ka meungon ngon awak meukat sabu-sabu, hana ka meukat, tapi teuilét awak sabu-sabu kah payah plueng. Ka meungon ngon awak meu'en chip, ikah hana ka meu'en chip. Ka duek sampai, tapi kah-kah roh keunan. Nyan, mita ngon beugét, bang ka eu ngon hana paih atrek. Meunan tanyong ku. Nyan, hadirin yang dimuliakan Allah. Iji meunurot ngon. Ka, sini kalon beu meunurot lôn peugah. Saidina Ali karamallahu wajhah. Nyoe dan tapeugah keu cerita lahé Nabi nyoe meukait mandum tu, meusangkot-sangkot, meusangkot-sangkot sampai trok bak lahé Nabi. Insya Allah lagée amanah Pak Geuchik meunoe. Poh 3 geuyue piôh nyoe Pak Geuchik. Nyoe, droeneuh cit teunang até beumeulinggai lôn. Geupeugah lé Pak Geuchik, awak droeneuh ka seb deungoe. Droeneuh ka seb deungoe, lôn han seb deungoe, kiban kiban cara. Ilôn meubeuklam hana lôn éh. Ya, bukai lé. Ha, maka malam nyoe na kursi-kursi empat, nyang meunyoe teukeudi han ék lé enteuk, tayue geusé kursi, duek peugah. Ha, sebab mudah untuk meuteumé kursi nyoe, hana payah peugah partai. Ka? Saidina Ali karamallahu wajhah, Saidina Ali nyoe nyang pertama sahabat Nabi. Nyang keudua, meulintée Nabi. Jadi meulapéh kan. Pakon? Karena peurumoh Saidina Ali adalah Siti Fatimah, aneuk Rasulullah. Meunyoe meunan Saidina Ali meulintée Nabi, sahabat. Jadi sahabat-sahabat Nabi nyoe kasyaf. Nan tu'oh kasyaf. Kasyaf nyoe geupeugah lé Allah, ureuëng-ureuëng nyang ka hana desya, ureuëng nyang meudesya mantong, bila ka geupeuamphon desya, bisa kasyaf, apalagi ureuëng hana meudesya. Nan tu'oh lé kasyaf. Kasyaf nyoe bisa meulihat jauh ke depan. Meusi keuneuk keujadian, sibuleuen teuk uroe nyoe ka muphom, 10 thon teuk ukeue uroe nyoe ka geuteupeue. Na tom neu-eu Teungku Syik Tanoh Abée jameun geupeugét riwayat akan troh masa kiamat donya singoh keudée meubanja, geupeugah lé Abu Tan Syik Tanoh Abée jameun. Akan teudong keudée rata dusun, rata simpang. Uroe nyoe ka troh, uroe nyoe troh. Dan geupeugah lom keudée watée nyan keu seuring that tutong, uroe nyoe ka keujadian, tutong sagoe nyoe, tutong sagoe jih, watée keuneuk kiamat. Dan seuring teujadi geumpa, i Banda Aceh pajan nyang na geumpa, siat kali geumpa geupeugah lé Allah. Nyang ka troh nyoe, ata jameun geupeugah. Akan teujadi prang saudara, ka troh nyoe, sabe-sabe keudroe-droe tamuprang. Mandum itu sudah lama jameun geupeugah, tapi hari ini teujadi. Itu namanya kasyaf. Nyan neukalon ureuëng nyang na desya, hai, meusti tapeugah abu-abu nyan keu na desya awai. Tapi kareuna le lakée amphon bak Allah, bisa geupeukasyaf lé Allah. Na pernah lôn tuan deungoe Abu almarhum, Allahummaghfir lahu, Abu Ibrahim Waila. Abu Ibrahim Waila bak saboh uroe geucok gapu tuléh geujak bak keudè Meulaboh Teungku, geuceue bak bintéh keudè geutuléh. Geumat gapu geutuléh, cuap, geugaréh bak bintéh keudè Teungku, timang keudeh lagèe teuboh beuneung, lagèe teuboh taloe timang. Rupanya dudoe padum uroe keumudian ié ék ié banjir, nyang keuh éh garéh Abu nyan, éh nan ié ék ié. Rupanya awai ka geuteupeue lé Abu, itu namanya kasyaf. Nyan. Sidroe ureuëng nyang berdosa, apalagi manusia itu tidak punya dosa. Lôn tanyong bak droeneuh, na manusia nyang hana berdosa? Hana? Ya, ni salah. Ternyata cukup ramé manusia nyang hana berdosa na lam gampông nyoe. Tanyoe sabe tapeugah tidak ada manusia yang tidak berdosa. Tapi na manusia yang tidak berdosa. Soe? Aneuk miet ubeut nyang galom taklif. Keunoe contoh mangat nyang tunyok nyang duek bak tameh nyoe. Nyan derajat jih saban ngon derajat malai. Kenapa dia tidak punya dosa? Lôn ngon jih gét that jih. Leubeh gét jih. Pakon tanyoe peunoh deungon dosa. Jih hana meudosa. Maka aneuk miet nyang ubeut nyoe Teungku nyang galom taklif, mereka tidak punya dosa. Maka geupeugah kasyaf lé Tuhan. Dan Tuhan kasyaf. Na keujadian ureuëng Teungku asai geuneuk jak u kantô beungoh geujak mengajar, gobnyan geucok aneuk geupeumaén ngon honda ilée, geupeuduek bak honda, geuba u keudè, geubloe makanan, geucok aneuk miet, geupeuwét-wét siat, barô geujok bak mai. Watée geuneuk beurangkat, geukheun bak aneuk, "Bapak pergi dulu ya. Dadah, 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 kiss bye. Muah." Nah kan? Nah, ternyata bak siuroe Teungku, lheueh lagée nyan cit geujak bloe makanan geujok bak mai imoe. Geubeudôh geucok, geupeuduek lom ateueh honda, geujak peumaén lom, rupanya mantong imoe. Geubloe kueh cukôp le, mantong imoe. Geucok geujok bak mai, ka peutamong u dalam. Geucok lé mai, jitarek jilbab mai, jiklok muka-muka mai, teubiet darah muka mai. Rupanya ineuk seutôt ayah. Ayah jih geuplueng i rumoh Teungku, geubalap honda aju. Pakon meunyoe nyoe hantom beureukat. Geubeurangkat, ternyata paih bak simpang tujoh atau troh keudeh geuteubiet, itajo moto saboh, meunyoe daerah jih keudeh Kurnia, puam, ipok hinan meuprek-prek meulinggai. Daerah Lambaru na ipok. Rupanya aneuk nyoe ka bunoe ka imoe, ineuk peugah bak ayah, "Ayah, bék neujak, Kurnia ipreh droeneuh i Lambaru." Tapi hanjeuet ipeugah, iteupeue hanjeuet ipeugah. Tapi di saat watée ka jeuet ipeugah, geubalek lé Allah, hana iteupeue. Watée ka jeuet tapeugah, nyan hana iteupeue lé. Pakon? Meunyoe hana geubalek meunan leubeh hanco lom. Meusi aneuk miet iteupeue jeuet ipeugah, anco ma ngon yah. Pakon? Teuguwoe yah ipeugah bak ma, "Mak, ayah kan bali tuka-tuka lumbôi WA ngon mamak baru." Aneuk manyak BO, aneuk manyak BO umu baru 2 thon. Ipeugah lom, "Ayah, ayah, mamak pih sang-sang ka na ayah baru. Beuklam simalam beungoh inbox." Nyan meunyoe ibuka rahasia ayah, ibuka rahasia mai, nyan taloe listrik Teungku kon bak meusén cuci meuculok, lam punggong jih taculok. Maka di saat watée ka jeuet peugah, hana tateupeue, geubalek lé Allah. Bék roh buka rahasia gob. Maka na ulama nyang model kasyaf, han geupeugah bak gob. Han geupeugah. Ci neujak keudeh daerah Ulée Glé na Abu Kuta Krueng, nyang meusi na gadôh taron macam-macam, nyak tanyong bak Abu, "Abu, yue kalon." Han geu-eu taron. Hék neuteumanyong neupike Abu ka teungeut, padahai kon. Han geupeugah, meuwateuh na han geu-eu. Nyan, pakon geuteupeue akai na. Meusi geu-eu taron roh geukheun, hana manoe junub lom, ya Allah. Ho taneujak lam kawan ramé. Maka ulama-ulama geuduek keudroe sab, mata geupet, nyang kon geupet Teungku, macam deuh geukalon. Ya, teuma hana geupeugah. Ya, meunan geupeugah lé Allah kasyaf. Ya, tapi hana mandum, bék salah. Bék enteuk ban geuneuk imum ka teungeut, geuh nyang kasyaf kon, meugroe-groe hana geuéh beuklam. Bék enteuk ban geuh ka teungku imum ngon pak geuchik bandua teungeut, nyoe sang kasyaf jih. Rupanya hai meujaga alé ka jula. Boh ka peubuet ka keunan. Ka. Nan teupeue lôn peugah? Nan teupeue lé kan? Teungoh lôn peugah cerita Saidina Ali itu kasyaf. Sahabat-sahabat Nabi kasyaf. Rupanya di masa Saidina Ali itu ada Saidina Umar, Utsman, Abu Bakar. Ternyata, Teungku, Saidina Ali seseorang yang sangat luar biasa beuhe. Beliau adalah seorang pemberani. Beuhe that-that Saidina Ali. Saidina Umar beuhe cit. Tapi bahasa tanyoe ureuëng Aceh, meunyoe bahasa kamoe ideh, lheueh beuhe kha. Na tu'oh beuhe kha. Meusi bahasa jih meunyoe taboh contoh meunoe, Teungku. Saidina Ali meusi na rumoh saboh, na keudè saboh, teungoh mugreb, inan ibuka wifi hana itôb, geubeudôh Saidina Ali geujak aju meunyoe basa tanyoe geumat bak takue bajèe ureuëng po keudè, buam geutumbok. Meunan Saidina Ali. Geutumbok po sagai. Meunan lah satu contoh. Tapi meunyoe Saidina Umar, kon po mantong geutumbok, geuplè minyeuk geutot keudè lom sigoe teuk. Nyan ban akai Saidina Umar nyoe basa nyoe. Maka Saidina Umar sebelum masuk Islam pernah geucok aneuk geuh nyang cukup tari aneuk inong geutanom udeb-udeb. Beliau menanamkan anaknya hidup-hidup. Nyan neukalon nyang ban kreueh Saidina Umar. Maka karena Umar nyoe kreueh, Saidina Ali bak saboh watèe geumeudoa bak Allah. Peue ta geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe awai Saidina Umar meuninggai, neubi ya Allah beudeuh lôn kalon lam kubu kiban cara Umar geuseuôt malaikat." Meuksud Saidina Ali meunoe, Teungku, meunyoe i donya beuhe geuh ngon manusia, ngon malaikat ék trok beuhe keunan Saidina Umar. Meunan bahasa tanyoe lagèe keu lucu-lucu tapi biet-biet. Geumeulakèe Saidina Ali beudeuh geukalon Saidina Umar lam kubu. Ternyata lheueh geumeudoa lagèe nyan, treb bak treb meuninggai-lah Saidina Umar. Di saat meuninggai Saidina Umar, troklah malaikat Mungkar dan Nakir. Ubena manusia watèe maté mandum geujak Mungkar, terkecuali na ureuëng nyang hana geujak Mungkar Nakir. Soe nyang hana geujak Mungkar Nakir? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana geujak Mungkar Nakir. Pakon? Meusi geujak Mungkar Nakir, ci neueu peue ta geutanyong bak Nabi Muhammad lé Mungkar Nakir. Meusi pertanyaan pertama, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Allahu Rabbi." Tapi pertanyaan kedua, kiban geutanyong sebab menyangkut dengan Nabi. Meusi geutanyong lé malaikat Mungkar, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Nyan hana payah geuseuôt Nabi Muhammad, geukhém teuh, "Heh, malaikat Mungkar," hana geuteumeung cok silop geuplueng. Hai ngon Nabi Muhammad. Kiban geutanyong soe nabi keuh, cit lôn nabi. Tong hana geuseuôt lé Nabi Muhammad, meusi geuseuôt Nabi Muhammad nyang kah-kah wab na kah wab na lôn, ha, peue ka tanyong lôn lom. Ha kan? Maka Mungkar Nakir hana geujak bak Nabi Muhammad, tapi bak Saidina Umar geujak. Watèe geujak bak Saidina Umar, geutanyong lah pertanyaan nyan, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi." Nyoe kan sering bak talkin keu nyoe tapeurunoe kan? "Idza jaa malakani," apabila datang dua orang malaikat, jak tanyong bak gata, "Man rabbuka?" Faqul, kata olehmu, "Bilisanin fasihin," dengan lisan yang fasih, "Allahu Rabbi." Ya, "Allahu Rabbi," ka seuôt, nyang geupeurunoe lé Teungku Imum teuh bak talkin. Rupanya watèe geutanyong bak Saidina Umar, "Man rabbuka?" Geuseuôt, "Allahu Rabbi." Pertanyaan kedua, "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Watèe pertanyaan "Man nabiyuka?", kok beungèh Saidina Umar, kok broh geubeudôh. Geubeudôh meugeudhôt malaikat. Geukheun bak malaikat, "Ka tanyong soe nabi bak lôn? Lôn ureuëng jak sajan nabi. Lam prang, lam aman lôn sijeungkai hantom peureunah jiôh ngon nabi." Malah kubu Saidina Umar di sampéng kubu na, ka tanyong soe nabi. Hana muphom. Matrét malaikat. Malaikat Mungkar matrét geuh. Ingat malaikat Mungkar, meutriliun ka kutanyong manusia, hantom keujadian lagèe nyoe. Lôn beuhe that idhôt. Peue jeuet idhôt lôn? Rupanya lapor meunyoe basa tanyong bak Allah, "Ya Allah, aneh manusia nyoe sidroe. Kutanyong bak jih idhôt lôn." Soe nyan? Umar bin Khattab. Sahabat na, bahasa geutanyoe geukheun lé Allah, "Bèk lé ka tanyong keunan, ho laén geujak." Teunyata Saidina Umar nyoe beuhe geudhôt malaikat. Kon kareuna droe geuh hebat. Pakon? Geuandalkan Nabi, karena beliau adalah sahabat, maka geujeuet dhôt malaikat. Ya, ni kan konek keudeh ni. Maka tanyoe meunyoe ka tameungon ngon ureuëng hebat, nyan tajeuet dhôt gob barangkaho. Meusi ngon Kapolda, beugét ngon Kapolda, sai meureumpok Kapolda, pat jieb kupi lé, siat ka espresso sanger lé kan. Bék tuwoe bayeue sagai, bék tayue bayeue bak Kapolda. Nyang bék tuwoe cok HP foto lé, swipe lé, ya Pak, swipe, ya, ya. Bila peureulée siaran langsung, ya ini bersama Kapolda lagi ngopi di dapur kupi ni, Simpang Surabaya, ya kan. Lagi minum sanger, ya. Tuléh bak Facebook pih, bak Instagram pih, bak Twitter pih. Nyan meunyoe ngon that ngon Kapolda, Kapolsek hana yum. Tajeuet dhôt Kapolsek. Tajak bak jalan, idong Kapolsek jak sweeping, tabuka jeundela, takheun bak Kapolsek, tabrak, mati kau ni. Lé-lé nyoe awak Kapolsek, idrop kèe phon kau nyoe. Contoh. Ya kan? Tapi beugét ngon Kapolda. Meunyoe gét Kapolda, Kapolres hana yum. Meugét ngon Kapolres, Kapolsek hana yum. Meunyoe gét ngon Kapolsek, nyan hana yum geuchik. Itanyoe nyang gét ngon imum duson, soe taneuk dhôt. Idhôt nyoe meunan rayeuk tuah tu. Maka meunan jih. Nya, nyang lôn keumeung peugah ci konek. Nya. Maka pakon geutanyoe tapeumulia Maulud Nabi? Pakon takhauri, tasie leumo, tapeurayeuk Maulid Nabi? Nya, ka meutrok na cerita. Rupanya nyang tapeumulia nyoe kon uroe nyoe. Tapeumulia Nabi. Karena Nabi lahé geuh, maka tapeumulialah uroe lahé Nabi. Nabi mulia geuh. Ci neueu beuh? Bila sidroe ureuëng ka mulia, peue nyang meunyangkot ngon ureuëng nyan geupeumulia lé Allah. Contoh, hai, silop Swallow padum yum daerah nyoe? 100 ribèe? 10, 10. Mungken 100, meunyoe 100 kali ukeue kuba Swallow saboh Chevrolet. Sira tajak dakwah ka geuliang hai bak tawoe lagu Swallow saboh moto. 100 ribèe saboh Swallow. Ka, ci deungoe. Silop Swallow 10 ribèe, tapi teugantung soe nyang sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Lateuk, nyang sôk nyan Abu Latiti, nyang sôk nyan Abu pi geulam tanyoe Abu Lung I, nyan meuhai yum Swallow nyan geuh. Ban geujak u rumoh tanyoe Abu Latiti, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Abu." Tateugom tacôm bak jaroe. Meunyoe ujeuen teungku sab geutamong Abu, nyan silop-silop na ureuëng cok i likot. Keudeh u likot pintoe peutamong. Abu keudeh geuduek, silop keunoe peutamong u dalam. Meusi teungoh geusuet silop Abu. Ibeudôh ureuëng laén teungku aki cukôp kuto meulabu igilha silop Abu. Nyan beungéh neupeugah. Kon tingkat beungéh teungku, salah-salah bak muka itumbok. Soe tukang tumbok? Nyang hantom seumayang tumbok lom. Iseumayang hantom, tapi gara-gara tagilha silop Abu itumbok nyoe. Nyan ban akai. Ureuëng Aceh nyoe beuhana iseumayang keu teungku sayang. Maka ureuëng nyang hana sayang keu teungku kon bi ureuëng Aceh. Hana patéh. Malam nyoe tates bukti tiga jeuet. Jeuet. Ci neueu beuh beuhe ureuëng Aceh. Droeneuh nyang na i luwa lakée meuáh, he, ureuëng agam nyang na i luwa. Ci neumusu sigoe beurayeuk lam kawan nyan, neukheun keu lôn, Wahed Pungo beuraya neukheun, neueu nyoe ipoh neuh. Han teumeung woe neuh. Musu beurayeuk lam kawan, Wahed Pungo neumusu, ci neueu neuteumeung woe meulayeue. Soe poh, kon lôn poh, lôn han kupoh droeneuh, meusi neukheun keu lôn, lôn kuseungam ku. Dan kon Kapolsek poh, nan tusoe poh, awak hana seumayang poh droeneuh. Ipoh neuh lé awak nyan, tukang jaga parkir, hina hai bak tameh nyan nyang tok neuh. Pakon neuhina teungku, nyan ban akai ureuëng Aceh, walaupun hana seumayang. Maka nyang meuhina teungku uroe nyoe jih kon bijéh ureuëng Aceh. Nyan, tacok keusimpulan. Sabab ureuëng Aceh han geuhina ulama. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neueu silop bunoe teungku meuhai yum nyang sôk Abu. Tapi ci bloe silop Swallow sôk geutanyoe lam gapang. Hana pré gadôh meulasah. Hai meutakira pih gadôh. Malah tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyai cok. Ya kan? Keunoe neu lom, nyoe saboh-saboh payah tapeuleueh. Nyoe tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyang tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyoe padum yum tupi nyoe nan tudung? 35 ribée, 40 ribée, habéh teugai 50 yum tupi, 50 ribée. Tapi meunurot bak ulée soe iduek. Meunyoe iduek nyoe bak ulée Abu Lé Titi, iduek bak ulée Abu Lateuk, meuhai yum topi nyoe. Abu Kuta Krueng pakèk, teungoh geuseumeubeuet, teungoh syab Abu Mudi pakèk meunyoe hideh. Syab geusuet geupeuduek topi dikeue, neujeuet lingkeue ateueh topi Abu meunan. Ha, kan? Ha, malah kadang geupeuduek topi nan, watèe teuneujak 2 meter payah tawét nyoe. Gara-gara topi Abu meunurot ureueng sôk, tapi ci sôk lé geutanyoe. Tanyoe sôk hana kon Abu, tanyoe kon ureueng malém sôk. Pluek tasôk taduek lam keudè kupi. Poh 3 malam tanonton TV, nonton bola. Itamong ngon teungku rak likot meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulée. Buam ikhôb. Iputa takue itanyong lom, "Na chip dua neuk?" Tupi-tupi u luwa geulawa. Nyan, meunurot pat iduek. Ya kan? Polpen iduek bak ureueng malém, polpen meuhai yum. Ci neujak sigoe lakèe polpen bak Abu, "Abu, neubi polpen that." Nan tu'oh ureueng cok cara polpen bak Abu, meunoe cara geucok. Jaroe-jaroe geuh. Ha. Meusti geupulang tu, geuteumeuléh, "Nyan pat Abu polpen."